Lui qui n'était pas tellement sûr de lui, qui souffrait des reins, qui avait des vertiges, était tout changé, c'était un prodige. Mais c'était vraiment le jour et la nuit. Plus besoin d'ombrelle ou de balancier, les sauts périlleux devenaient faciles. Il était gracieux, il était agile, comme un demi-dieu sur son fil d'acier. Et ce fut ainsi qu'un enfant le vit, un enfant puni ou un fils de pauvre, qui s'était glissé dans l'odeur des fauves et qui le suivait d'un regard ravi. Spectateur fortuit de ce numéro, l'enfant applaudit à tant de merveilles, mais un somnambule quand on le réveille, comme un funambule, ça tombe de haut. Alors, une chanson qui a été chantée par Red Jenny. La musique et les paroles, c'est de Madame Donna, Alice Donna. Et ça s'appelle Le Barbier de Belleville. C'est un peu toute ma vie qui est racontée là-dedans. Je suis le roi du ciseau, de la barbiche en biseau. Je suis le barbier de Belleville. Des petits poils jusqu'aux cheveux, je fais vraiment ce que je veux. J'ai toujours été hanté par le désir de chanter Manon, Carmen ou Corneville. Alors avouez que c'est râlant d'avoir la vocation sans le talent. Je n'ai pas de voix, j'essaye quelquefois, mais ça ne vient pas, je ne suis pas doué pour l'opéra. Les clients me comparent au fameux raseur Figaro. Je ne suis que le barbier de Belleville. Je peux vous passer un shampoing, mais vous faire un cours de shampoing. Je suis, j'en prends le pari, le meilleur de tout Paris, dans tous les goûts, pour tous les styles. Je fais un métier que j'adore, mais je voudrais chanter Toréado. Je n'ai pas de voix, j'essaye quelquefois, mais ça ne vient pas, je ne suis pas doué pour l'opéra. C'est comme ça, je ne suis ni Carousseau Rossini, je ne suis que le barbier de Belleville. Je ne serai jamais, hélas, le partenaire de la calasse. Alors de mon bistouri, je taille les favoris des bonnes gens de la grande ville. En rêvant que je suis à la Salle Garnier ou bien à la Scala. Je n'ai pas de voix, j'essaye quelquefois, mais ça ne vient pas. Je ne suis pas doué pour l'opéra. Alors, on va faire une chanson qui a été immortalisée par Gilbert Bécaud, le grand Gilbert Bécaud. L'important, c'est la rose. C'est très important de le dire maintenant parce qu'on a du mal à aimer les roses aujourd'hui. Et pourtant, il faut aimer les roses. Toi qui marches dans le vent, seul dans la trop grande ville, avec le cafard tranquille des passants.
Bois qu'elle a laissé tomber pour courir vers d'autres lunes, pour chercher d'autres fortunes. L'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, crois-moi. Toi qui cherches quelque argent pour te boucler la semaine dans la ville où tu promènes ton ballon. Cascadeur, soleil couchant, tu passes devant les banques. Si tu n'es qu'un saltimbanque, l'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, crois-moi. Toi petit, que tes parents ont laissé seul sur la terre, petit oiseau sans lumière, sans printemps. Dans ta veste de drap blanc, il fait froid comme en poème, t'as le cœur comme en carême, et pourtant, l'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, crois-moi. Toi pour qui, donnant, j'ai chanté ces quelques lignes, comme pour te faire un signe en passant. Dis à ton tour maintenant que la vie n'a d'importance que par une fleur qui danse sur le temps. L'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, l'important, c'est la rose, pour moi. C'est l'important, c'est la rose, crois-moi. Alors, voici une chanson spéciale dédicace pour Michel Oltiano de la Californie en Amérique aux USA. Pour lui, la goualande du pauvre Jean. Escourner rien qu'un instant la goualante du pauvre Jean, que les femmes n'aimaient pas. Mais n'oubliez pas, dans la vie y'a qu'une morale, qu'on soit riche ou sans un sou, sans amour on n'est rien du tout. Lui aussi était rupin, effringué comme un gandin, il pionçait dans de peaux de rat. Mais n'oubliez pas, dans la vie on n'est pas de balle, quand notre cœur est au clou, sans amour, on n'est rien du tout. Il guinchait dans les salons, il boffrait comme un cochon, il léchait tous les taffias. Mais n'oubliez pas, rien ne vaut une belle fille qui partage votre ragoût. Sans amour, on n'est rien du tout. Pour gagner des picaillons, il fut un méchant larron, on le saluait bien bas. Mais n'oubliez pas, un jour on fait la pirouette, et derrière les verrous, croyez-moi, on n'est rien du tout. Esgourdez tous les galants, soyez fiers de vos 20 ans, on ne les a qu'une fois. Mais n'oubliez pas, plutôt qu'une cordelette, ne vaut une femme à son cou, sans amour on n'est rien du tout. Et voilà, mes braves gens, la goualante du pauvre Jean, qui vous dit en vous quittant, aimez-vous. C'est bon. Alors une chanson de Félix Leclerc, grand Canadien, qui nous a quittés il n'y a pas si longtemps que ça. Une chanson très belle qui s'appelle Bozo. Un marais de joncs mauvais, il y avait un vieux château au long rideau dans l'eau. Dans ce château, il y avait Bozo,
le fils du matelot, maître séant de ce palais branlant. Par le hublot de son château, Bozo voyait entrer les invités poudrés, de vieux rostaines en carrosse, et la fée Carabosse, tous y étaient. Puisque Bozo, le fou du lieu, est amoureux, celle qu'il aime n'est pas venue, c'est tout entendu. Comprenez cela, elle n'existe pas. Si de château au long rideau dans l'eau, ni musiciens vêtus de lin très fin. Il n'y a que Bozo vêtu de peau, le fils du matelot, qui joue dans l'eau avec son vieux radeau. Si vous passez dans ce pays la nuit, il y a un fanal comme un signal de balle dans ses chantés bras enlacés, afin de consoler pauvre Bozo pleurant sur son radeau. Pleurant sur son lit.